Chandra Murmu, Kathaliachora, South District ni. Nini bumung khe mwnai? Ani bumung khe Perojit Reang. Tei waisa sajidi mwnai nini. Ani mung de? Perojit Reang. Perojit Reang. Mwnai nwng to je June ni batailaimungo kwbangma borokno no nwng uklogo khibiwi 40 jonani a list o nwng phaikha, bomo hai ma tong puila sakhe di abo. Mane ang akhe hai phaimarokni tongthago, mane ki kaham khaino ma tongo, hwnkhe ma tongo, hwnkhe tok tini o chi final o khe khe mane paibo thangmai hwnwi asa khe na. Tini to nongni kaisa final round, tini je kwplai wngnai bo to round 15 o sogwinai. Abono tei nini preparation tini bomo hai khe khai phaikha? Kaham da? Kaham kheno practice khai phaikha. Tini le gabrai ya nai hwnwi. Mwnai nwng tangsaswk chwngno tini tamo rwchapnai abo tangsaswk rwchabwi khwnarwi jao. Mano. Paumaya, paumaya, nwngno aswk khe, nwngno paumaya, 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 nwngno aswk khe, nwngno paumaya. Wngkha mwnai. Mwnai tini nwng bomo hai ma tong, nwng tini bo da kwplai wngwi tei waisa round 15 o sagwinani amo hai asa to da tong? Tini le asa tongo, tongo. Nini rwchapmani yagulo, nini nono je phwrwngnai rok, saborok tong nini thani? Ani nogo rok mane phwrwngnai rok kwrwi, ang saichung se ani talent bai se uansugwi mane rwchap tongo. Nono kebo help khlaiya diba? Help khlaiya. Nini loge tini je phainai bo khe nini tamo khlai? Bo khe ano jai khenai khe. Mwnai nini sinimung kisa rwsi. Ani sinimung khe Joel Reang, khe bini bwsani o amongni bwphayungni bwsala. Norok bwswk sal romwi norok ek loge khe tongkha? So, prai se bumai pa se tong khe nok khe nok kha khe.